Cerca un mes desde declara el presidente Rodrigo Duterte que descansa temporariamente el operación del PNP contra el droga prohibido. Ayer, na noticia, personalmente el presidente Duterte ya declara otra vez que vira otra vez na operación el PNP contra el droga prohibido. En conexión de este, el Police Regional Office 9 niya habla que preparado ya sila na orden, siendo sabi sila que temporariamente lang el suspension del di ila operasyon. We are preparing ang mandate ng among regional director nga if in case may balik sa amin yung Oplan Tokhang in war against drug. Un nuevo grupo también el crea sila para reemplaza con el Anti-Illegal Drugs Task Force y otro personaje siya el composita con este. Yung mga personnel namin nga na-involved sa anti-drug operation ay malilinis. We have to background check them na wala silang kaso. Mientras esperando con el oficial orden desde el PNP Chief de la Rosa, admitido el PNP kaya man monitor sila el manada surrenderers y abira otra vez na malbisyo. Mayroon din mga reported namin, mga report sa report nga gano'n ang nangyayari. May mga bumabalik na sa kanilang dating gawi. Yari tira el PNP ke support role lang sila na mandato del PDEA. Quien tiene mandato de hace cuy todo klase de droga prohibido na entero nasyon. Albert Luna, Dateline Zamboanga.